បាទសួស្តីនឹងយើងមកបន្តមេរៀនផនយើងបន្តទៀតអញ្ចឹងពីមេរៀននេះគឺយើងបានធ្វើ tool path បោះមុខរួចហើយអញ្ចឹងយើងទៅបិទ toggle display ទៅលើឲ្យ tool path manager ចោលទៅកុំឲ្យវាមានភាពញ៉ៃញ៉ៃកន្លែង cromon នេះយើងអាចបិទបានដោយបិទទៅត្រង់កន្លែង tab ផនយើងនឹងចូលទៅកន្លែង view នេះយើងបិទកន្លែង cromon នេះសូ cromon នេះចោលទៅកុំឲ្យញ៉ៃញ៉ៃណាហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងយើងមកចាប់ដើមធ្វើ contour ដែរប៉ុន្តែ contour C ជាហៀងកន្លែងនេះណាកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឲ្យយើងចូលទៅកន្លែង tool path យើងមកហើយកន្លែងនេះបើសិនជាយើងគិតថាវាច្រើន computer ផងយើងអេក្រង់វាតូចអញ្ចឹងយើងអាចចុចកន្លែងលេខបូកនេះដើម្បីដោះវាណាហ្នឹងកន្លែងនេះចុចខ្លាចចាំមកវាដោះណាហ្នឹងហើយយើងចុចបូកចាំមកឬក៏យើងអាចចុចដោះមួយមួយចេះក៏បានដែរហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកកន្លែងហ្នឹងយើងរើសយកថា contour នេះមកមកដល់កន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវធ្វើការជ្រើសរើស chain មួយណាកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយកកន្លែង C plan នេះមកនេះ C plan នេះកន្លែងនេះកន្លែង wireframe ព្រោះផនយើងជា 2D កន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងយកកន្លែង 2D បន្ទាប់មកយើងយកជា chain មក chain នេះយើង select មកបាទដល់ពេលដែលយើង select យើងឃើញបន្ទាត់ពណ៌លឿងរត់ជុំវិលណាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើងចុច OK មកកន្លែងសញ្ញាព្រួយនេះយើងចង់ដូរយើងដូរនៅកន្លែងនេះណាចង់ដូរវាទៅណាខាងណាណាហ្នឹងហើយយើងជួយអូខេវាមកបន្ទាប់មកយើងកន្លែង tool path style នេះយើងឲ្យប្រកាសថាវានៅលើ contour ណាកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកកន្លែងនេះ tool tool យើងទៅ create tool មួយមកណាហ្នឹងហើយចុច mouse ស្ដាំមកបន្ទាប់មកវានឹងចេញកន្លែង define tool របស់យើងកន្លែងហ្នឹងបន្ទាប់ពី define tool កន្លែងហ្នឹងយើងយក n meal មកប្រើមកណាហ្នឹងហើយយើងយក n meal មកដោយ n meal ផងយើងយើងយក16លីហ្នឹងហើយនេះកន្លែងនេះកន្លែងនេះគឺជាកពស់ផងផ្លែវាហ្នឹងហើយយើងអាចដាក់16លីភាគច្រើនវាប្រហែលជាខ្ទង់30អីហ្នឹងហើយ30ឬក៏35អីហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងចុច next វាមកកន្លែងនេះយើងដាក់ tool យក tool លេខ2យកមកប្រើខ្ញុំអត់កែទេកន្លែងនេះហ្នឹងហើយ tool លេខ2មកបន្ទាប់មកកន្លែងនេះយើងចុច calculate មកឲ្យ software ជាអ្នកគណនាឲ្យយើងណាទាំងល្បឿនតុកនិងល្បឿន spindle ណាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើងចុច finish អញ្ចឹងយើងបាន tool មួយទៀតនៅចំកន្លែងនេះគឺ tool 16លីកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយ tool number នៅលេខរៀងទីលេខរៀងទី2កន្លែងហ្នឹងហើយកន្លែងនេះយើងឲ្យសរសេរតិចមកសរសេរចំណាំវាតិចមកយើងដាក់ contour អញ្ចឹងទៅcontour outside ហ្នឹងទៅឬក៏ contour od ហ្នឹងទៅណាហ្នឹងហើយខ្លိုင်းហ្នឹង contour od ហ្នឹងទៅបាទបន្ទាប់មកទៀតយើងមកមើលខ្លိုင်း holder ខ្លိုင်း holder នេះវាអត់មានអីសំខាន់ទេណាខ្លိုင်းហ្នឹងខ្ញុំសូមធ្វើការរំលងវាបើយើងរើសយក bt 40ក៏យើងរើសមកហ្នឹងហើយប៉ុន្តែខ្លိုင်းហ្នឹងខ្ញុំសូមរំលងខ្លိုင်းហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងចូលមកខ្លိုင်း cut parameter ខ្លိုင်းនេះកន្លែង cut parameter កន្លែងនេះកន្លែង compensation time នេះយើងយក control ណាកន្លែងហ្នឹងកន្លែងនេះ contour time នេះយើងយក 2D មកកន្លែងហ្នឹងហើយហើយនេះយើងអត់ចាំបាច់កែប្រែវាអីទេកន្លែងហ្នឹងតែយើងមកកែប្រែកន្លែង rule cut ណា rule cut កន្លែងនេះយើងយក around corner នេះ rule cut around corner យើងយក none មកយើងមិនបាច់ចាំឲ្យវាយក shape អីទេណាកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយយើងយក none មកអញ្ចឹងវាដើរនៅពេលដែលយើងយក none វាដើរស្របតាមបទាត់ 2D ដែលយើងតែយើងមានហ្នឹងហើយបន្ទាប់ពីកន្លែងនេះមកយើងទុកស្តុកវាកន្លែងនេះយើងទុក3អញ្ចឹងទៅ 0.3 ហើយកន្លែងនេះយើងឲ្យ0ទៅណាហ្នឹងយើងទុកស្តុកវាដើម្បី finish វាណាកន្លែងហ្នឹងយើងទុកដើម្បីអ្វីកន្លែងហ្នឹងគឺយើងទុកដើម្បីធ្វើការ finish វាបើមិនដូច្នេះយើងឲ្យវាស៊ីទាំងអស់វាអត់សូវស្អាតទេអានជាងរៀងៗវាដើរមកវារៀងនេះអញ្ចឹងយើងទុក 0.3 ដើម្បីធ្វើការ finish ចុងក្រោយហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតយើងមកមើលកន្លែង dip cut កន្លែងនេះហ្នឹងហើយហើយយើងធីកកន្លែង dip cut នេះមកកន្លែង dip cut នេះគឺយើងឲ្យវាស៊ីម្ដងម៉ែនណាយើងឲ្យវាស៊ីម្ដងម៉ាលីឬក៏2លីអញ្ចឹងទៅតែខ្ញុំសុំយកម៉ាលីកន្លែងហ្នឹងណាហ្នឹងហើយកន្លែង finish ខ្ញុំមិនឲ្យវានេះទេខ្ញុំឲ្យវា finish ទេខ្ញុំចុច0បន្ទាប់មកខ្ញុំមកធីកកន្លែង keep tool down កន្លែងហ្នឹងណាមកធីកវាណាចុចសញ្ញា crease ទៅលើ keep tool down កន្លែងហ្នឹងដើម្បីកន្លែង keep to down ហ្នឹងមានន័យថាខ្ញុំមិនឲ្យវាលើកទេអត់ឲ្យវាលើកឯគាត់វាលើកតែបន្តិចគឺវាចូលស៊ីទៀតលើកតែបន្តិចចូលស៊ីទៀតអញ្ចឹងបើសិនយើងអត់គ្រីសវានៅកន្លែងហ្នឹងទេអញ្ចឹងកបិតផងយើងគឺវាលើកខ្ពស់កន្លែងហ្នឹង
vì lực của việc phương ở dân khát bền vì lý ở lại nhắn á nâng ngay tôi mà tiết dân mà mơ cả lại lead in lead out lại lead in lead out xung khánh nâng lại lead in lead out nhóm bàn bà hành prap vì mê riêng môn nâng nhóm bà hành làm ạch lại nâng ở dân ai phơ vì hãy dân generate vì được có verify vì mơ tại vì trâu ở đây nhắn thằng lại nâng nâng ngay tôi mà cả lại ní nhóm xông vô hà sập bàn hỏi và tôi lại link này cái lại radius này chấm xong vô 50 đài chẳng nó pê để ខ្ញុំ vay khane 50 khane 50 bên đây khane 100 chứ mình là chênh hay nên chốt khóc cái này cái năng chứ chúng ai chốt xin nhà này đảm bay ở chênh hay nên chốt nó ở việc đôi cái lại link này miền đây thả mạch này cái lại ខ្ញុំ xong chạm xa thiệt link này mình thả chốt đá chốt cái lại trăng cái lại này mình bật toàn vì chốt cái lại cao cao bật toàn mũi chẳng chúng tôi thưa ca bằng hai mươi thiệt nữa cái lại ready cái lại này cái lại cao á mẹ thà này bị trâu đó bị trăng trăng lại này 50% nhé tóm nó bị cao chẳng cái lại nắng nắng ok cái lại này overlap này mẹ thà dương đã lệnh mũi tới đầm bầy ở việc cắt cái lại nó trăm tí tích trong bài hàng đại lại overlap nè đầm bầy ở dương vô anh ấy trả anh than tiền nè lại nắng tỏ mà tiết dân mà mơ cái lại breakthrough đấy dân ở trong mạch này như thế cái lại nắng breakthrough ở trong mạch đấy dân mà mơ cái lại linking parameter dân mà đo lại linking mất lại này dân cream mất nè này lại này vô incremental đường ọc máu và lại top of stock đấy dân vô zone lại nắng này pro dân bỏ một video hai top of stock vô zone từ nè này lại dip person giờ rub 3D dương còn tại cho lại điệp để bán dương cho chùm rau đầy dương đi tới việc bàn này tại rụt thu đi dương trao vài dùm rau về nó nâng này không ra đây con dương của màn á nâng này chân cả lại điệp nít nhóm ao về đập ràm á nhóm si về tờ đập ràm chứ mình đọ đập ràm và đọ đập ràm lì máu và tôi học mà tiết cứ dương cái lại thêm nó dương bạch trăm như thế bạch trăm mơ về thế nhưng mơ ta lại liên kinh như máu tọt máu dương mà mơ lại plan này plan nó dương ai bọc cát hai bên nó top nó lại nằng anh khu lên nó dương tập bạc tập về máu và tọt máu dương apply về máu nè nè nó pe để apply máu dương khơi miền bạch tọt lại nè lại nằng á lại nằng cứ dương cho tập lại cắt parameter máu dân vô cái lại lead in lead out nè thằng này cái lại nè bờ sân này cái lại ní bờ sân này dân quay về sam sấp cái lại ní sam sấp đá cho một việc prai pro lần mạch nó dân ai có cả tay việc bán nè dân chốt máu khởi ấn chân việc clay dân mòn nè ta bờ sân này dân đã clay pick mê tha cái bật phần dân thoi máu thoi ở toàn pot cái lại đại phong sắp tới bị châu si tiền bạc chân việc phơi ao đại ai cái bật phần dân ai bọc đại bọc ấy giống việc bài cơ bật chứ như vô hà sập mà chẳng hà sập hiện rồi này đo ngờ bất cứ việc phọt này nè việc phọt này của thầy phần những đọc của muối cái thoi màu bài lại nắng ấy nắng này chẳng việc phọt này của IP nằm bên đây dân sách cơ bất vì dân sách tới center cơ bất dân ta cái lại đại cái lại này hay dân đạo trong center lại này chẳng nằm bên đây việc thoi hà sập máu cứ việc phọt này lại nắng ấy cái lại cho nó overlap nè cho nó overlap cái lại cho nó lại nè chúng ta sẽ dựng ở đạo overlap thì nhé ô thôi dựng đạo lấy zone lại nắng dựng đạo lấy zone dựng apply máu nè bờ sân thì dựng ở đạo overlap thế mình để thà và toàn thì dựng nó khơi đạt đó nó khơi đạt phần tay nó pay đem mà sân vì châu sĩ cứ vì ở ở chọc vì cái lại này thì ở cứ muốn chọc cho nó cái lại nhẹ lại nắng dựng apply vía thì lỡ dựng đạo overlap mùi từ lại nắng nắng đạo overlap mùi anh tới tỏ mới dân apply về màu nè ok nhé nó pe đại dương đã overlap muối khơi về load cái lại nhẹ nhẹ load cho nó cái lại nhẹ nè dân xạ bật xạ thay mày mờ máu cho nó zone hay dân chuyển apply màu nè ok nhé và khơi về prime pro và lại nữa nè nâng chứ dân đã mùi màu tỏ mới dân apply về máu hay dân chuyển ok màu dân ai cho màu đam này bán dân vô fit này mà đâm bay ở vật mà chọn cái đà phần dân bánh tổng mà dân vô isometric tổng mà tiết dân từ select all operation nó là tool pass manager
តោះមកយើងមកមើលកន្លែង verify select operation កន្លែងហ្នឹងបាទហើយយើងចាប់ដើម verify មកយើងបើកលបឿនយឺតមើលការធ្វើកូដ CNC សំខាន់ណាហ្នឹងហើយសំខាន់យើងត្រូវតែ verify មើលវាថាវាគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនៅណាកុំអាយនិយាយរួមកុំធ្វើម៉មម៉មអីអត់បាន verify អីចេះតែ generate code code ប៉ុណ្ណេះហ្នឹងហើយនេះអញ្ចឹងយើងបានប៉ុណ្ណឹងជម្រៅបើសិនជាយើងចង់បានដាច់ក៏បានដែរ25អីក៏បានយើងដាក់ឲ្យវាដាច់ក៏បានដែរណាហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងយើងខ្វែងវាចោលសិនទៅបាទហើយយើងទៅបិទ toggle display មកតបមកទៀតយើងទៅធ្វើការចោះរុនវាចោះរុនខ្ញុំសង្ឃឹមថាយើងអាចយល់ដឹងច្រើនកន្លែងចោះរុនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងទៅកន្លែង 2D នេះដដែលយើងយកត្រៀលដដែលណាបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីត្រៀលមកយើងចុចនេះកន្លែងនេះណាបាទ mask on arc កន្លែងហ្នឹងចុចមកបន្ទាប់មកយើង select នេះមួយបន្ទាប់មកយើងអាចselect ឲ្យក្របចេះក៏បានឬក៏យើងអាចចុច key control បូកនឹងអក្សរ A ក៏បានកន្លែងហ្នឹងណាហ្នឹងហើយដល់ពេលដែលយើង select តែរង្វង់មួយមានន័យថារង្វង់ដែលមាន diameter ដូចគ្នាហ្នឹងមានន័យថាទំហំដូចគ្នាហ្នឹងគឺយើងវា select ឲ្យយើងទាំងអស់តែម្ដងបន្ទាប់មកយើងចុច OK មកណាបន្ទាប់ពីចុច OK មកយើងទៅមើលកន្លែង tool pass thai យើងត្រូវប្រកាសថានៅកន្លែងត្រៀលណាតិចយើងច្រឡំដៃយកទៅដាក់កន្លែងណាផ្សេងផ្សេងអីខុសកន្លែងហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងយកមក tool នេះបន្ទាប់មកយើងមកស្ដាំមកយកពាក្យថា create tool អញ្ចឹងមុននឹងធ្វើការចោះរុនក៏យើងត្រូវតែចោះ center ត្រៀលជាមុនសិនណាដើម្បីកុំឲ្យវាកោងបើសិនតែយើងចោះត្រៀលផ្លែត្រៀលនៅពេលដែលយើងចោះយកមកគឺវាភាកច្រើនវាកោងហើយនឹងយើងយក center ត្រៀលសិនមកណា center ត្រៀលនេះយើងមិនបាច់ចាំកែទេឬក៏យើងអាចចង់រើសຂະຫນາດតាម standard នេះក៏បានដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងចុច next ទៅហើយកន្លែងនេះខ្ញុំយក tool លេខ3បន្ទាប់ខ្ញុំឲ្យ software អ្នកគណនាលម្អឿនឲ្យបន្ទាប់ខ្ញុំចុច finish ហើយកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ឲ្យ chopper trail អញ្ចឹងទៅខ្ញុំដាក់ comment វាដាក់ chopper trail ឬក៏ center trail ក៏បានដែរកន្លែងហ្នឹងកន្លែង holder នេះខ្ញុំសុំរំលងណាកន្លែង stock នេះខ្ញុំសុំរំលងដែរកន្លែង stock អីនេះគឺយើងអត់ត្រូវការប្រើទេកន្លែងដែលរំលងវាហ្នឹងហើយខ្ញុំកន្លែង cut parameter cut parameter ខ្ញុំសុំយក pick trail មកខ្ញុំអត់យកហើយ trail countable ទេខ្ញុំយក pick trail ខ្ញុំឲ្យវាចុះម្ដងម្លីកន្លែងហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងមកមើលកន្លែង linking parameter នេះយើង select កន្លែង clearance មកអញ្ចឹងកន្លែងនេះយក50កន្លែង clearance ហើយបន្ទាប់មកយើង take កន្លែងនេះ fit plan នេះយើងយក5 top up stock zone deep cut យើងចោះទៅប៉ុន្មានណាយើងចង់ចោះ mark center trail ទៅដក5ហ្នឹងទៅ5លីហ្នឹងទៅណាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើងមើលកន្លែង plan យើងចុចមក plan នេះឲ្យប្រកាសថានៅ top plan ទាំងអស់កន្លែងហ្នឹងបន្ទាប់មក cool lane នេះយើងបើកទឹកវាមកណាហើយយើងចុច apply មកយកបានប៉ុណ្ណេះបន្ទាប់មកទៀតយើងទៅ copy អាហ្នឹងមកណាបាទយើងបលេវាមកយើងចុច key control បូកនឹងអក្សរ C ក៏បានឬក៏យើងអាច mouse ស្ដាំយកពាក្យថា copy ក៏បានហើយហ្នឹងណាបន្ទាប់មកយើងយក mouse ផងយើងមកដាក់ចំកន្លែងចំណុចទំនេរកន្លែងនេះបន្ទាប់មកយើងចុច control V មកយើងបាន tool path មួយទៀតណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវទៅកែកន្លែង parameter វាហើយនេះយើងចូលទៅកន្លែង tool យើងត្រូវទៅ create ណា create tool មកតោះមកយើងយក trail កន្លែងនេះហ្នឹងហើយតោះមកយើងយក fly 10 lee មកកន្លែងហ្នឹង diameter វា10 lee ណាហ្នឹងហើយតោះមកយើងចុច next ហើយកន្លែងនេះ tool load ទៅ tool លេខ4កន្លែងហ្នឹងតោះមកយើងឲ្យ software អ្នកគណនាឲ្យទៀតយើង finish មក
còn một cái này dân đô đọc mình vì chơi nhân đã real nè chẳng hạn đã cho bật real lại tiếp thế cho bật real mình này thả dân cho mạc run nè mạc tờ lờ run nâng tỏ máu dân sẽ xây lại comment hả dân mà mở lại khách parameter nè lại nó dân ao bị cho hành đài mà cho mà đoàn mà lý lược nè mà lý về lược mà đoàn nè rư co dân ai ao bị cho bị lý lược mà đoàn các bạn đấy nâng tỏ máu lại nó dân ngọt mở ấy thế dân mà mở lại linking parameter nè linking parameter nó dân đã vì nâu đài tất bằng tay dùm rau nít cứ dân trực đỏ đỏ cũng là đại con dân mà phải làm nó cứ mình này thay dân cho hỏi thuộc lại nắng và tỏ mới dân cho apply màu và tỏ mới dân từ verify vì mơ mà đoàn thiết năng ấy cái này bị ắt lục ở lại năng năng ấy dương ai tao check mờ cầm rạc đại phần dương mà xa tiết dương trôi đâu lại stock này máu dương mà mờ cầm rạc đại phần dương cầm rạc đại phần dương cứ mập hay pram chẳng việc vì lang từ lời pili mà phải bởi những độ mà phải pram lại nắng nắng này những ai được cả khoai bị chân đó cả lại còn thua thì pi nó dân từ đồ chùm rầu về máu chùm rầu với những đồ lại liên kinh cho những đạo về cắt từ độ mà phải pram cho apply hay cả lại trial này cứ dân tục về sẵn hay dân từ verify về mềm xả thiệt và chẳng mình nào rốn rốn là toàn thử tế đời xa ấy rốn là toàn thử nó cứ đời xa tại dân ở đã lại tiếp khom về lại nâng á nâng này chẳng dân tập cài về mình tịnh máu và nếu dân cho bật về sân máu chẳng dân tập cài cái lại trial này cái lại nhé nâng này dân cho cái lại parameter máu nâng này chẳng dân tập mơ cái lại tiếp khom nè nâng này reply swan យើង phía ច្រើន វា កោង lại នេះ ចាំ មិនសិន យើង ដាក់ 25 ដាក់ ចម្រើ 25 គឺ វា អត់ ធ្លុះ ទេ វា នៅ ជាប់ កោង lại នេះ ចឹង យើង ដាក់ វា ទៅ ឲ្យ វា ធ្លុះ ទៅ មលី ទៀត ទៅ ហ្នឹង ហើយ បន្ទាប់ មក យើង apply វា មក បាទ បន្ទាប់ នៅ ពេល ដែល យើង apply វា វា load សញ្ញា កាកបាត ជួយ យើង ចឹង មាន ន័យ ថា វា software ដឹង ថា យើង ទៅ កែ parameter វា ចឹង វា quay nhà dân chẳng dân tao ai regenerate all là bình máu đâm bầy ở việt lột thu thảo dân bình hãy dân cho select all lại nít đâm bầy ở việt thích lại tưởng ớ dân tao verify đoàn tiền nè ngắt chẳng việt thử hỏi năng này ok chẳng video mê riêng nắng mình tại phần đằng ấy chăm chụp hình video mê riêng và tỏ tiền.